kan se manipur se kapna ba khotna ba se adum leptana adum thokpa aduga aikogi chingi district singda aikogi operation chathaki ba aduga tongan ba khuchu khulai ke ama polam ke ama phagat pagi pause adumak leiri was sumaina id kapna khotna bagi thodok se adumak manipur sida ngasi ngarang haijaba tare adum leptana chatha bagi thok bagi thodok se adumak leiri pause da kamai ni eng biasa dajita maruiba pauksing ngasigi yamna maman yamlebe numit haitare jun tarani pan gi numini se sida hoigi se phongjing na phajaraba headline ching porakli adugi manungda amani dajidana pukhalai base ahanma north east window gi viewers sing taikuna pa thamjari loinana June 19th 2001 gi thogokta thawaina pontha pi khraba singi marakta su koigi newtv gi koi mayam pungi mai kai degi haiba tare koigi slanjali katpa koigi kanu to koi uchari respect uchari aduga tasengna hoji hangkhriba wahang yuken NAM security forces ki khut thokna bagi kanoma lakpasi masi kanu phai haiba tare maramdi terrorist ki mafam leiti haibadu utna bagi kanoni thodokni haiba tare UKNAC aikoina adum khangra laiko thodok kaya da ambush tawbada mifami pun tawbada extortion tawbada adum involve torga lakpa haiba tare aduga manipuri apun bagi furu kuntra tare nipan mapan gi leminari ba singsi united magi unity we issues da nomura thabak tawgi da ba yam sectarianism da yumpham moiba koigi Kanglup amani aduga foreign kano haiba tare kano outsiders and immigrants mayam ga nexus leiba aduga proxy kano terrorism gi thabak kaya su satha haiba tare adugumba involved to port amani adu security forces ka makoi ga khuthona bada makoi leitaba yawa haibuduni tasengna mioi bagi hak ama yenga kandadi malim gi thoknariba conflict situations whether international armed conflict situation or non-international armed conflict situations labor even talami singi khulai thadok laba phawba da ko adu laitama matam de akhoi nuai ta phawi human rights phawi adu bute malim da terrorism gi mafam leiti haibasi kadum kanani himioi ban sakhola pudagi la avani then 9/11 gi akhoi di ahongba lakhri bani world trade center gi matung dagi di ko sigum baga se akhoi urga la ibani aduna hariba ki UKNA gi magi terrorist activities yam hakman ba haiba tare atasengna security forces ki kano ji thabak si tajida kanoni ngasi ta katang atraga marakta no phatoka tawbusidi kano understanding le hawdabadi soidin tawbuga manbasu dum yawi massive and continuity am le rakanda hariba kano je crackdown tawbuse akuni yam toina hariba kano tawgudabani habasi masi tawgudabani habani khudumuna harbada yengusai kya ko misam miyam kaya gi miraw khon adegi laitaba displacement me thida peace rally da khulai pai ba segna yaure na khanga badu da kan military crackdown tawdri bani habani da madu tawshalamaga madu yaroi bharat ke leiba constitution bharat ke leiba ain adu land of laws da sigum mo kan ji yadi habase haibani asai da ino moi paraga karigumba ma kan polak ta kaida harap kanoni ulam bada da ai adum kanoni hore ngal ai daga natraga ai adum ai phadini punduini haibani da natrane da jida ado mi thida adu tawhoi da bathabak shanti gi rally gi ming da khulai paring pu satla ganda akhoi gi karim da yengsin da ba adu gi makha tar pu da akhoi mihan mipun gi jeri gi thogdo mai ro gi tam yam thokhi badu da madu akhoi gi akan bang sai gi search tawdana madu crackdown taw adi kan du leite habani only thodu amani khatang da mamang da amarka amuka thokre ko adu ngarang si thue aduna smai tawdana sai gi terrorist ki thabak tawba terrorism gi thabak tawba khutpu sing asidi adu ki matik koi continuity leina sai gi masi maru phangna muthat kadabani haiba kan se masi ina thamningi aduga ngasi gi thoduk ngarang gi thoduk
adu misam ni gaina hairina claim to bugasu kano adu makata na oja hojiki sigi matang sidana aikogi tongan tongan ba MLA sing le jamang haukip na su phongdok pada mokoi sing lei khitriba miyoi se aikogi micham ni haidi militant ate investigation chathaga dabani aduga authority gi village authority gi site gi su adugumba haidi militant ni haina phongdok pa wafam se aduma thengnari boja lakchani gi wafam na aikoina makoina micham ni haibagi matang se dai aikoina ujaba matamdadi photo ga kona na uba matamda su khulai ga kona na hek hek uba haidi micham ni haibagi mong mandaba mayam so dum uriba sumaina tongan tongan ba miyoi singna aikogi micham ni haina claim tawbagi matang se oja false allegation ni haina lobi abra kari di haibini oja tazida kanuni yam seng swaida aikoina yamin nagadaba fruit mayamgi misam miyam den magi authorities ni yamin nagadaba posak ama hairagadi ngasai moigi oiba kano se lan da nongmai kapaga pano du lan minati haigumja ne na nadra aduna ngasai gi khulai pairaga misa panghai da haijin baje masigi record singatang ngasai gi maruina sin kuki kangbudagi metridagi hawrakpa madagi mamangdagi su ko concocted history mayam isanba larik kasi mathong song khangdana isanba adagi 1917 to 1999 gi anglo kuki war gaina adum haiba tasengna madu kano ningthoi kari yoiba wari natabida maitai macha singa kham sana jawbana lusingaga tawkhiba khongjai lan haibadu di khoi khangi haibnida madu force level gi mayokta manipur pumbagi oina government gi makhadagi even nagagi kangu satlibani even atopa phuruk ki satlibani adu second phase mathang lakpada kuki gi thana bo honarakpada khongjai gi thana honarakpada collectively masi ya kanu force level si ya gumji pothang pot puna bang sai gi France ki kanu sida ya gumji haiduna ekoi gi thingi bagi posak ama khaki part ama adi oyebako madu collective manipur yo perspective te yengadong ni haibani da ekoi na kana yengi base aduna jadonang gi movement i hau du koi gi kabui gi natraga jalialong gi khatang yengba yaro haibani da British ki mayok te entire singna iyo process to da sai gi khongjai gi adagi kana jadonang gi adagi akoi tongan tongan ba koi gi napilan gi kari gi mayam lai khra haibani da sigi mayamji 1891 gi buk tholo idina si collective asengba achumba puari ni haibani da madu natabe yam sectarian ni yumpham oira kanda manipur demolition theory amagi manipur thugaina bagi wakhalo amada laksalakpagi pot ama adum sagalaga laibane ko moise si akoi mada hatagi matang se khangwina ji oidaba nga ta ngangba misam kanu du akoi gi sengna yung toidraba kanu ki rimski wathok nangna dum lakani khangri ko adugumba pot mayam du phadi haingam ni kaino phare khangaba phari ba pot adu phadi haingam bagumba adagi amuk kanu akoi gi hatte haigumba adagi adugo moina loina mak tawga tawoiba asigumba tahoida tawsanba haijinba khosanba se amasi hangta chathariba mi ahongi maraksida uriba se ekoina yamna kopna document of sangi aduga phajana masi tahondaba sangi masi wipe out to sangi aduna security forces na lokhala iba thabak singa se masi ngahak ngahak ki goiba nattaba singda kulai paiba mayam ma free hand thadu aga manipur da terrorize taraga civilly oiba kanogi administration da to ki matik sauna kai ba phiba ma lai ba se laksanaba kano afabu khudam ne saman thamge ko hoi oza do makata na sigumba oza na su do mayam pan bi ri hai tare